Dai, brava. Dai, dai. Dai! Sì, infati. Laura, ti dare l'indirizzo. L'indirizzo. Eh sì, della fattoria. Dopo, così se ci perdiamo. Ah, sì, sì, è a Cologno. Cologno Monzese, ma è lì proprio 2 minuti dalla palestra. Sì, la macchina. Ah, no, dopo bisogna andare a piedi, no, bisogna andare in macchina comunque, perché sono 2 chilometri solo, però, vedi, aspetta, te lo mando l'indirizzo. No, aspetta, adesso non ce l'ho dietro, lo dico alla Monica adesso di mandarti. Sì. Brava. Sì! Brava! Sì! Dai. Dai. Oh. Dai! Ma no, dai! Ancora, porco diavolo, che lo mira. Brava. Sì! Dai! dai. Brava. Dai. Sì! Meno male, oh. Dai, dai, dai! Dai, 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 dai. Sì! Brava. Sì! Brava. Brava! Dai! Parché di là? Brava! Dai, dai! Dai! No! Ancora.